vecka. Hörra. Vad känner du där för det? Okej, där borta. Det får 1000 liter vagn i den här båten där. Andreas sätter fast i orten. I don't have lunch. Kill me that again. Vad fisk med orter fikk jeg inn for? Ja, sette fast i orter. Ja. Jeg fisker. Åh, 80 kilo! Fulling! Jeg fisker en kino. Du, skal ikke ta de der fluen? Du, jeg vet ikke om dere tog på en bord i båten, ikke jeg. Åh, helvete da! Du vannet den ut da! Åh, for det er god! Forsikring sprenger på deg! Ta siden din, for jeg kan kutte løs et drivt ned. Jeg ser at jeg kutter løs her! Skal faen meg kutte deg løs! Nei! Gjør meg, Simon! Gjør deg kniven! Gjør meg, Simon, så jeg trekker på båten! Hva skal jeg på båten her? Jeg trekker på... Jag sa det dig. Då får jag inte fyr upp den. Ah, oran! Jag får den också, så kan jag rå till den. Forta! Så du ska kutta lös. Det här, dreten, sen här. Ja. Det är ett hand och lös det här. Jag får vara lös. Fort den då. Oran räcker in där, så det är greit. Ja, fan! Båten räcker bara upp. Jag hade mina misstankar, varför den stod där inne. Jeg kom inn i kjeften, men det er helvete som det er. Kom ombord på siden! Det er lurt! Ja, det er ingen problem! Takk at vi har så mye snus nå. Se den jo godt.